Pärast valimisi on Eesti kaart teistsugune, sest haldusreformi järgses Eestis on suuremad omavalitsused. On õigustatud küsimus, kuidas väikeste hääl suures omavalitsuses kõlab ja kellele tehakse kuldne käepigistus. Sellised ametikohad tulevad, nagu meil on kaks piirkonda, tuleb ka kaks piirkonna juhti. See, kas valija tunneb seda õiglaselt ja kas see teda kuidagi moodi puudutab, siis see oli valimiste käigus, oli võimalik oma meelsust väljendada. Sellest räägime pühapäeval Aktuaalse kaamera nädalas.